Mushana Productions. Niiwe shi? Oriyo shi? Ndiyo. Keisha, Paul, Korogi, Aganda. Ndi aho. Ka nkureetere akatebe. Noshusha ngu naanyinemu juice. Kwonka kiramukazi akashana tokukareeba. Webare kugabura. Oku omuhanda ohu naaraba, akashana ka kari kaingi kanteera, mbwenu aha nimpurira ndi kubi. Naaba ninkushaba onyongyere akandi ka juice. Abaana b'obugirasi obu bakuheeramu abantu eby'okunywa. Nangwa naanahurira nanda kuba mukye. Shana aka kakiriyo nyongyeremu akandi. Juice yahwayo. Bishika otandiho. Bishika otandiho. Hmm? Ori ahari ki? Ari maawe tuhuriire ngu ohakire. Mpakire shi ndye ente? Bishi ku otaanyineho? Ku otaanyiniire bwire n'enki? Reka ngyende kandi mbwenu ku ori otaanyineho nkore ki? Kwonka nyowe otakateekateeka ngu naanyizire kunywa jwisi, nyowe naanyizire kureeba oku ohakire ku baatugambire ngu ohakire. Naanyizire kukurutsya oku ohakire. Kwonka otagira ngu jwisi niyo yandeeta. Mbwenu shi waanyima eya ki noogira ngu teriyo? Obugiraasi bubiri obwo obu wampa? Bishi ebintu ka n'ebya munyaanyazi? Reka nyegyereyo. Joyce aijwire akajerekaani esha omukazi ogwo bukaba bushuma ki obwo? Hoona mi munyanyazi kuri ataragizire sente akagura ebintu byijurire omuri egyo nju? Mbwenu ho kwataireho n'okuhaka, obunyanda bwayeyongyera. Nanyima ebintu bya munyanyazi shi niwe arikubigura? Niwe arikugura aha juice, niwe arikugura aha. Oije ogaruke oginyime. Egi n'empitsya yo egi. Ebintu n'ebya munyanyazi. Hariya mbwenu weena ku ahakire nandeebesa esheshemi. Egi n'empitsya yo. Ningyenda niinywaho mpora mpora. Ka nyihemu omuyembe nagwe ngyende ningurya. N'okugyenda nindya oku. Hoona shi obwo nibushuma ki? Ngu Joyce yaahwayo ngu yaahwayo. Mbwenu shi egi yaaruga nkahi? Reka ngyende. Mbwenu shi wanyumire yaaki? Eshi oine enda mukazi we? Eshi mukazi we oine ekibi ky'enda? Ori omunyanda. Joyce aijwire nompa otugiraasi tubiri otwe. Nangwa naitwe twakwemiire. Naitwe twakwemiire. Ebintu n'ebya munyaanyazi niwe arikubigura. Mbwenu ejuice yo nooyenda kuginywa ngu ogimaremu? Omukazi kunyima juice yoona eijwire akajerekaani. Naitwe twakwemiire omuka omu. Aa, omuhanda gwashangwa guri ogw'aha egi n'empitsya yo nza kugyenda niinyaho mpora mpora n'empitsya yo. Noonyima ebintu bya munyaanyazi. N'empitsya yo egi kwonka okyendeeze obushuma. Okyendeeze obushuma. Eshaaha yagambiramu kwija akazahwayo hoona nakiija nyowe ka namurinda akabura nakiija mazima shaaha zoona ishatu zoona zahwayo shaaha nyetahire. Ka naashutama nkategyereza ka ntakumureeba. Naamugusha nawe yambiiha. Shaaha nyetaayo nindeeba takiija, hoona ahu naategyereza hoona nakiija kwonka mugusha nawe. Haza nyowe naashutama naategyereza tinkumureeba. Nimugusha. Omurungi wangye. Ah! Surprise! Kwonka naanyigamu kakye. Wanyigisibwa ki? Naategyereza eshaaha ina zoona otakaizire. Shana nonda nkukwate nkuteeke omu mwanya nkujunguze nkuzigite ogaruke nkukwatire aha. Konka ngambire sorry. Sorry for Oh, what? ngiti sorry omukundwa wangye. Eh, ako nako. Sorry omukundwa wangye. Mwah! Your surprise is here. Biriya ni ebyangye ebi. Na wano enda egyo enyanja ninkugikugabira. Omugisha. Eh, wa- waza kunteganisa egyo enyanja ninza kugikugabira. Nyowe ti- So, mbwenu shumurure ndeebemu omunda. Ha wabuza answer. Oh my God. This is so beautiful. Oh my God. Oh. Haza mugusha. Naza no kurira mani. Nyowe eby'okutangaaza nkozire bingi nsigariize okushutama aha meeza na Yesu tukateesa eky'okukora. Nkozire bingi omu nsi omu eby'okutangaaza. Eki nakyo kibare. Eki nakyo kibare. Oh my God. Oh my God. Kwonka mugusha. Hati nashuburura eky'okubanza nyihamu ki? Eki orakunde. Manya, hati noreeba turi omu ky'okukora amaka, nituba twine okuyambayambana. Waaba nooshumurura, naanye nimba ninshumurura. Twaba nitwihaho nk'aka akantu, nituba nitwihaho aka. Kwonka mugusha. Mbwenu enda omushome. Haza nyenda oimuke gye oreebe nka hariya. Noreeba amaizi oku gakugira. Shutama ahansi twara kuriya. Mugusha. Mwana guma oteekemu akantu reka gushemu. Mukuru wangye mugusha. I love you, sweetheart. That is me. You have my heart. That is me. Keep it safe. My only darling. I love you. And I wish there is a way you could just see into my soul. That is me. And find the depth of passion, tenderness, and love. That is Mugusha. Mugusha. Thank you. You're welcome. That holds you closer into my heart. That is me. Than anyone else, or anything else. That is Mugusha. I love you, sweetheart. Hello. The more I spend time with you, Hello. The more I fall in love with you. Every day. You have a very gentle and a beautiful heart, Umwami wanje Mugusha. That I promise to take care of you. I will. My life. I will. And you are my life too. Thank you. Zakadi zabonera Umwami Mugusha webale munonga. Nasiima, nasiima. Webale. Ka nyenda nkushabe. Really? Rukundo yenyiniire neeruga aha mutima gwawe. Ti aha mutima honka. Aha ntobo y'omutima gwange. Neeruga aha ntobo y'omutima gwawe. Yego, mama. Niinyenda ondaganise ngu torikwija kuntsigaho. Ndaganisa. Mwami Mugusha. Ninkuraganisa kandi ninkurahirira ngu tindikutsigaho oku biraabe kwona. Ekiraabeho kyona tindikutsigaho mwami. Nondaganisa. Ninkuraganisa mwami. Nondaganisa. Ninkuraganisa. Ninkuraganisa ngu rukundo ei nkwiniire neeruga aha ntobo y'omutima gwangye kandi niinyija kukukunda okuhitsya okufa kwangye. Naanye ninkuraganisa ngu ninza kukukunda okuhitsya aha rufu rwangye n'orw'ekitware. Nondaganisa? Ninkuraganisa mwami Mugisha. Nondaganisa? Ninkuraganisa sweetheart kandi ninkukunda munonga. Thank you. Thank you too. Egi n'enanansi. Ku orikugireeba omubiri gwayo, oragutaboneire gye. Kwonka ku orikugishara, omunda yaayo Neeba nenurira. n'obunuzi bwonka. Aka n'akamanyiso ka rukundo ei nkwiniire. Ninkushaba onyesige, naanye ninza kukwesiga. Webale munonga Omwami Mugisha. Nondaganisa? Nkuraganisa munonga. Webale munonga. Egi ni apo. N'ekijuma nk'ebindi ebijuma. Kwonka ekirikukihindura eky'omuhendo n'ahabw'obuguzi bwingi, ahabw'oburungi bwakyo n'ebirikurugamu. Nyesiga, naanye ninza kukwesiga ahabw'okuba ori murungi.